Ngicokera na nteto nkuruki, atongeria ba ODM kauntine ya Meru ibekite gikaro na andiki ba nteto na kurikithia kurungama gwa kiama giki kinya nyuma ya gikuu kia mutongeria wa kiama giki niwe Raila Odinga. Ni bagwatite mbaru utongeria bwa Oburu Oginga, bakiuga bakamugwata mbaru kurwira urais 2027, bakiongera ngwataniro ya ODM na thirikari ikathira 2027. Baugite ibakwenda gutarirua charuruku kiria kiongwa kioragire Raila Odinga. Dennis Mugendi ari na riboti iji. We have a team that we came with from Nairobi. Ni atongeria ba kiama kia ODM bakinyite kuu Igembe kuboreria umwe wao agwitwa Morocco Japhet kuma Muringene Igembe Central, uria atwire ari kimwe na Raila Amolo Odinga, na akwiri mwekuru. Mathiko batumiritie na kuakinya mutano ng'ina Raila tawe Oburu Odinga, uria atigiri kiama agakinya bari amwe na atongeria bangi. Alifariki siku yenye walitangaza kifo ya baba. Nilikuwa katika ile grupu ambayo ilikuwa inaenda India kuchukua mwili ya mzee, but saa 9 kupata habari ikabidi nibaki. Ndio, kutoka hapo nikaenda kwa mazishi ya mzee kwa sababu ndio ilikuwa imekuja kwanza, alafu nikasema nirudi nipumzishe mama. Morocco ni mmoja wetu ambaye amekuwa ni mwanaharakati sana katika hii chama chetu cha ODM, mwanaharakati wa sifa sana, mtu ambaye amepigania hii chama na mtu ambaye anajulikana hata kujipeana maisha yake na kuchukua risk mingi sana kuhusu hichi chama. Kwa hivyo, tukiwa chama, lazima tumshindikishe bibi yake kama mmoja wetu. Party leader Bwana Oburu Odinga amekubali pia kuungana na sisi siku ya tarehe 7 tumsindikishe. Tujitokeleze kukaribisha Doctor Oburu Odinga ambaye ndiye our party leader, na tuna hakika yeye ndiye atakuwa our presidential candidate. Kiama kia ODM bariuga no kiri na miri, na bungi ti ubagwatanirite na thirikari kiri mubango jwa broad based 2027 ni ju muthia jwa ngwataniro. The president getting into ODM, I think that he will leave for members and the delegates of the party, because they are the owners of the party. But that will depend on so many other things, because as ODM, baba alisema tuko ndani ya broad-based government, but until 2027. Kuringana na uria kwitite, na uke akwariria the mood of the people, including antu baa ba nthi yontu baa unkuwirua muno, nontu muno rua ka tukariria, lakini nukumenya kwi antu barari bekweria kweria kiama, na ara na bau bakiendie, nontu bwa interest cio. Ii, baciapisha. Indi baa baciapishire bui bwoo, kiama ingwitikia kikendelea, na who knows? No twithire twina another coalition, nontu twina ita ri ara twina miaka 2. Indi gutiumba kuwa kiama kia ODM gikethira ki kiama kia UDA. Iji nio ndiria barikitie na kuuga batigwitikana na gikuu kia Raila Odinga. Mambo ya kifo ya baba, mimi nilipinga matokeo. Sijakubaliana na hiyo kifo ya baba. Kwa sababu, number one, mimi kama mfuasi wa baba sijapata kitu ambayo inaitwa postmortem report. Tuko na wewe pamoja hapo. Mpaka tuone postmortem report. Sasa tumalize mambo ya kupumzisha mke wangu. Sisi kama wafuasi wa baba, kama wana ODM, tutakuja tukae chini, hii kifo ya baba tutaifanyia research, tujue ni kifo ya aina gani. Hapo hapo tuko na wewe. Tujue nani ameleta na ameleta kwa sababu gani. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.